الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم صدق الله ربنا الأعلى Sayğılı cemaat, sayğılı musulmanlar, artıq mübarek Ramazan ayı yaqınlaşmaqta. Aman-aman eki afta qaldı Ramazan ayına, orazağa. Ve bu vaqıtnıñ kelmesini müjdelegen Beraat gecesine de biz yaqınlaştıq artıq. Beraat gecesi martnıñ 27-sini 28-ine bağlağan gece, cumaertesi kününi bazar kününe bağlağan gecedir. Beraat sözü günah, borc ve cezadan qurtulmaq manasına kele. Ve ne içün bu gecege Beraat gecesi dep aytıldı? Çünki Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerine esasen bu gecede Allahu Teala çoq ve çoq musulmanlarğa, insanlarğa bol-bol merhamet ete ve yapqan günahlarını bağışlay. Bu gece afu ve bağışlav gecesidir. Bu gecede insanlarnıñ rızıqları berile, tayin etile, olarnıñ hastalıqlarına şifa kele. Ve Yüce Rabbimiz bu gecede soñsuz ikramlar yapa biz musulman qullarına. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Macede keçken bir hadis-i şerifte Bu gece aqqında böyle buyurdı, Şaban ayınıñ on beşinci gecesini ibadetnen keçiriñiz, kündüzinde de oraza tutuñız. Çünki Yüce Allah bu gece dünya semasına merhametinen tecelli ete ve böyle buyura, Tövbe etken yoqmı, tövbesini qabul eteyim? Rızıq istegen yoqmı, rızıq bereyim? Şifa istegen yoqmı, şifa bereyim? Başqa istegi olğan yoqmı, oña da istegenini bereyim? Şu şekilde tañ atmasına qadar Allahu Teala böyle sual berip, böylece cevap bere oña dua etken ve bütün bu amellerni yerine ketirgen musulmanlarğa. Bu hadiske esasen, Biz Beraat gecesinde mümkün olğanı qadar oraza tutamız, kündüzinde oraza tutamız, gecesinde ise ilâve, nafile, ibadetler yapmaqtamız, qıyam yapamız, yani namaz ve başqa ibadetlerni yerine ketiremiz, bu geceni ihya etemiz, tiriltemiz, ayaqta keçiremiz. Böyle yapqan kimselerge Yüce Rabbimizniñ müjdesi bardır, elbet. Zümer suresinde buyurılğanı kibi, 53-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Ayt, ya Muhammed, Ey öz-özüni qıynağan qullarım, Allahnıñ rahmetinden ümüt kesmeñiz, çünki Allah bütün günahlarnı bağışlay. Şübesiz, O, çoq bağışlayıcı, çoq merhametlidir. Elbette, Allahu Teala er daim Oña muracaat etken qulnıñ duasını qabul etmesi mümkündir. Oña yalvarğan bir qulnıñ, bağışla dep yalvarğan qulnıñ er vaqıt bağışlay bile. Amma Allahu Teala Özü bildirip yaratqan böyle mübarek bir vaqıt parçaları bar ki, Şu cümleden Beraat gecesinde daa ziyade insannı bağışlay, daa ziyade insannıñ daa ziyade rızıqını bere ve daa ziyade insannıñ dualarını qabul etmekte. Bu gecede yapılacaq mahsus bir ibadet yoqtır. Ona köre er bir insan, musulman, bol-bol nafile ibadetlerni yapması mümkündir. Quran oqumaq, namaz qılmaq, zikir çekmek, tövbe etmek, yapqan günahlarından qaytmaq. istiğfar etmek, Allahtan bağışlav tilemek, dua etmek, ilim ögrenmek, tefekkür etmek, tüşünmek, bu dünyada olıp keçkenler ve bizim ayatımız aqqında tüşünmek. Ve mında müim bir noqta, er bir musulman özüniñ muhasebesini yapmaq kerek. Yani öz-özüni esapqa çekmek kerek. Öz-özüni esapqa çekmek qabiliyetine nail olmaq kerek. Tırışmaq kerek ki, bir baqsın, analiz etsin, onıñ yapqan areketleri dinge uyamı, uymaymı, yapqanları, aytqanları doğrumı, doğru degilmi, belki bir şeylerni tüzetmek kerek ayatında. Belki daa da yahşı qul, daa da yahşı insan ola bilir. Mına, muhasebe, özüni esapqa çekmek de mıtlaq ve mıtlaq yapılmaq kerek. Bu pek faydalıdır, insannıñ maneviy inkişafı içün kerek olğan bir şeydir. Zaten, bir insan tövbe etkende, Allahtan bağışlav istegende ancaq özüni esapqa çekip, bunı añlı şekilde yapa bilir. Yoqsa quru lafnen Allahım bağışla demek, günahlarnı bağışlatmaz. Ne vaqıt ki insan tüşünip, bilip, qaysı günahnı ne içün yapqanı ve yüreginde işanıp ki, bundan soñra o yapmaycaq, özüne böyle söz berip, eger yapsa, o vaqıt Allahu Teala elbette özüni esapqa çekken ve böylece dua etip, tövbe-istiğfar etken qullarnıñ duasını qabul eter inşallah. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, ürmetli musulmanlar, Aytqanımız kibi, Ramazanğa da pek az vaqıt qaldı, ona köre bu gecede, bu geceni de vesile bilip, Ramazan aqqında bilgilerimizni yañartmaq mümkün. Oraza tutacaqmız bir ay boyunca, 30 kün devamında. Oraza nedir, nasıl tutulır, ne vaqıt bozulır, ne vaqıt bozulmaz, mına orazanıñ mıtlaq olmaq kerek olğan şartları ya da sunnetleri ve saire, mına bularnıñ episini, bu malümatlarnı bu gecede de ya da başqa vaqıtta da ögrenmek mümkündür ve kerektir, elbet. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, ve bu mübarek gecede olsun, mübarek Şaban ayınıñ bütün gecelerinde ya da vaqıtlarında olğanı kibi, biz dua etmek kerekmiz. Çünki dua, musulmannıñ silâsıdır. Bir insan dua eter, çin yürekten, Allahu Teala öyle qabul eter ki, bütün dünyada, dünyanı çevirmesi, aylandırması, deñiştirmesi mümkün. Ve ona köre de dua etmege unutmayıq. Özümiz içün, qorantalarımız, yaqınlarımız, balalarımız içün dua eteyik. Milletimiz içün dua eteyik. Cümle musulmanlar, insanlıq içün dua eteyik. Allah insanlarnı bütün dünya üzre hayır şekilde birleştirsin, musulmanlarğa da birlik-beraberlik bersin dep dua eteyik, em Qırımda, em bütün dünyada. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, şimdiden em Beraat gecesi hayırlı olsun, inşallah, bu mübarek gecede hayırlı işler becermege, çoq-çoq savap qazanmağa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz er daim birlikte olmağa, barışıqlıqqa qavuşmağa, er vaqıt barışıqlıq içinde olmağa, huzur ve saadette olmağa nasip eylesin ve bu gecede de bütün müminlerniñ bağışlanuv vesilesi olmasını Allahtan niyaz etemiz. Ve soñ olaraq bir ilânımız, sayğılı cemaat, ürmetli musulmanlar, bugün saat eki yarımda, on dört yarımda, Salğır Baba degen azizinde anda talaqa keçirilecek. Ona köre, kim de kim savap qazanmağa istep, anda iştirak etecem dese, anda buyurması ve yardım etmesi mümkündir. Yüce Rabbimiz er daim birlik içün tırışmağa, hayırlı işler becermege, birlik olmağa nasip eylesin. Musulmanca yaşap, musulmanca soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah, innallah ve melaiketehu yusallun ala nebi, ya eyyühellezine amenu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala seyyidina. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين. واحمي حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم.